Amigos, bienvenidos. Esto es un programa más a través de YouTube, su canal para todos ustedes de Así Suena Veracruz. Bienvenidos, les damos la más cordial bienvenidas a un programa más. Sean todos ustedes bienvenidos. Hoy tendremos a un grupo originario del municipio de Crucero, Monteblanco, para ser exactos. Hoy están con nosotros aquí en Así Suena Veracruz. Hola, Tania, bienvenida. ¿Cómo estás? Es nuevamente un gusto saludar a nuestro público y pues aquí presentando a este grupo que se llama Cumbia y Caña, los hijos de Juan. Bien, pues así damos la bienvenida a todos ustedes. Muchas gracias por continuar con nosotros. Recuerden darle like ahí en la página para que esto cada vez llegue más y compartamos más todavía de Así Suena Veracruz. Vamos del otro lado, ahí está nuestro querido Rafa Rivera con los muchachos de Cumbia, Caña, los hijos de Juan. Gracias, Iván, gracias, Tania. Ya estamos aquí nuevamente en su programa Así Suena Veracruz, y en esta ocasión nos visita el grupo Cumbia y Caña, los hijos de Juan. Claro que sí, que son de allá de Teocelo, Veracruz, allá la zona de Monteblanco, para ser exactamente. Le damos la bienvenida, Iván. Bueno, pues les damos la bienvenida a estos jóvenes, porque gracias. Acuérdense que lo que envejece es esto, pero el corazón siempre es joven. Exactamente. Nos da mucho gusto que estén con nosotros hoy en un programa más de Así Suena Veracruz. Pero bueno, antes quisiéramos, Tania, que platiques con nuestro amigo. Claro, Iván, pues hacerles la presentación formal y que nos platiquen cómo está conformado su grupo. Bueno, pues, mi nombre es José Efraín López Morales y somos de Monteblanco. Y pues somos 4 elementos nada más que estamos incursionando ahora sí en el grupo. Se compone de teclados, bajo, batería y ruido. Ok, perfecto, Iván, pues ya nos dio la presentación completa. Aquí tenemos al amigo. Me llamo Alfonso Cabrera Varela y toco con los hijos de Caña, los hijos de Juan. Gracias por invitarnos aquí al programa, que nosotros nos sentimos muy contentos. Yo creo que hoy vamos a ir, cantando hasta en el camino, gracias a ustedes. Claro que sí, pues qué bueno que se sientan bien, Iván. Bien, y aquí tenemos... Mi nombre es José Andrés García Andrade. Pues soy uno de los fundadores también del grupo. Ya tenemos con otro nombre, los hijos de Juan, un buen tiempo. Tuvimos 5 años, pero ahorita decidimos cambiarnos, ponernos Cumbia y Caña, los hijos de Juan, porque pues en aquella zona de donde nosotros venimos, la gente nos ha ubicado con el nombre de los hijos de Juan. Entonces ahorita pues le vamos a cambiar así y vamos para adelante, vamos a darle todo lo que se pueda musicalmente. ¿Qué instrumento ejecutas tú? Bueno, yo estoy ahorita en el bajo y cantando. Bueno, déjame presentar aquí a nuestro amigo para que nos platiques por qué los hijos de Juan y por qué Cumbia y Caña, o Caña y Cumbia. Pues, los hijos de Juan. Adelante. Le pusimos Cumbia y Caña porque cumbia, pues tocamos cumbia, ¿no? Caña porque nos gusta el sabor, ¿no? El sabor de la caña. Igual a veces antes de tocar nos echamos un cañazo, ¿no? Para los nervios. Tomar. Sí, pues... Sí, y los hijos de Juan porque mi hermano ya tenía su grupo, ya lo tenía y por eso le pusimos Cumbia y Caña, los hijos de Juan. ¿Qué instrumento ejecutas tú? Yo soy tecladista de Cumbia y Caña, los hijos de Juan. ¿Y tú eres hermano? Él es mi hermano José. ¿Y tú eres? Ricardo García. Ricardo García. Mi Rafa. Bien, pues vamos a continuar y nos vamos a ir a un corte musical. ¿Y qué melodía nos van a interpretar? Vamos a interpretar una melodía de Junior Clan, Coctelito. Y la otra melodía que van a seguir se llama el violín. Claro que sí. Bueno, pues nos vamos a la música aquí en su programa Así Suena Veracruz y regresamos.
tu amor bonito. Sí, mi amorcito, quiero beber, quiero gozar contigo. El coctelito embriagador y es por tu amor bonito. Sí, mi amorcito. Quiero beber, quiero gozar contigo. El coctelito embriagador y es por tu amor bonito. Sí, mi amorcito. Quiero beber, quiero gozar contigo. El coctelito embriagador y es por tu amor bonito.